lagi. Dua kali. Ini pindah pennya. Oh iya iya. Dari pabrik ini jadi lem dia ya. Lem juga. Ada tapi Lem dia khusus. lem khusus. Dia langsung lengket di backdoor. Ini kan bekasnya. Dia lem juga di bawah. Oh, ini sebenarnya. Kalau ada itu. Kamera belakangnya dibersihkan nggak? Udah cek ini. Sudah nih dicek bersih gitu kalau kamera tadi. Kalau kamera depan tadi ya karena masuk pasir ada anunya kan. Dan debunya. Warnanya iya. Daku. Dalam itu juga kalau dalam Oh,